La kutulene katabe' rokko sulengka makarengi angga ampunna lembang tu bintin sulengka rara'mi diong te ballaran ampa'. Dikumbai tang mole pa te miboyo'ta, tang malia papanganta, tang ro'to pamiroianta. Apa tiumba omo te mai simbolong manik ke, te mai bainena tondok dodo'na, te mai pangalion marasan sisaladan, te mai wainna Pong Tulang Padang susi pangandu' re'dena tento bumbungan lumpa-lumpana. La disorong lako timba tingayo maindammi, la dibainan kandean gallang lako tondon to batangmi angga mairi' dikua mipepoli a'pui massola nasang na masakke ara'mi marudindin tikulao. Iyo tabe' lalanganna la saweran la kendekna sangpatikanna pelalan la sabu sanga madatummi longkobi ri te bulan pa'gantianan bulawanmi domai te tongkonan kada. Iamotu katongkonan kamarintinanna mama'na Dian Biring Kanae. Tu tiumba jomai tongkonan mamali' parampo, tutun metanda mali' mempatu kaboro' lako Papa Imma. Katongkonan kamarintinanna mama'na Dian, kutolepi katongkonan kamarintinanna mama'na Dian Biring Kanae. Tu tiumba jomai tongkonan mamali' parampo, tutun metanda mali' mempatu lako Indo' Sarina. Katongkonan kamarintinanna nene'na Wanda tiumba damai Mandetek, tutun metanda mali' mempatu lako Papa Imma. Katongkonan kamarintinanna keluarga almarhum Papa Ami Rate Tasik, tutun metanda mali' lako Nene' Andra. Katongkonan kamarintinanna Mama Airin tiumba jomai Makassar, tutun metanda mali' lako Nene' Andra. Katongkonan kamarintinanna keluarga Yohanes Napan SE. Tu tiumba jomai Tapparan, tutun metanda mali' lako Nene' Desma. Katongkonan kamarintinanna keluarga Papa Heri tiumba jomai Buri, tutun metanda mali' lako Nene' Desma. Katongkonan kamarintinanna Mama Geri tiumba damai Talonge, tutun metanda mali' lako Mama Imma. Katongkonan kamarintinanna Nathan sekeluarga tiumba lamai Ariang Makale, tu rampo metua. Katongkonan kamarintinanna Mama Dine sola adinna tiumba damai Marinding, tu rampo pulang rara makamban, tutun metua. Katongkonan kamarintinanna Ruben Pasa tiumba lamai Taddo Rembon, tutun metanda mali' lako Nene' Pendi. Katongkonan kamarintinanna Daud Solon tiumba lamai Bae, tutun metanda mali' lako Papa Imma sola adinna. Katongkonan kamarintinanna Papa Ina, Papa Nia inde Parampo, tutun metanda mali' lako Papa Imma. Katongkonan kamarintinanna Mama Airin tiumba jomai Makassar, tutun metanda mali' lako Nene' Andra. Katongkonan kamarintinanna keluarga almarhum Papa Ami Sitaruna. Katongkonan kamarintinanna Kartini Bura Mangesa, Tammuan Kole Bare Batu, tutun metanda mali' lako Sarina sisola adinna. Katongkonan kamarintinanna Naomi Banne, Tammuan Kole Bare Batu, tutun metanda mali' lako Bapak Sakaria Pallai S.Pd. Katongkonan kamarintinanna keluarga Nene' Tari tiumba damai Tammuan, tutun metanda mali' lako Ambe' Sarina. Katongkonan kamarintinanna Papa'na Laso tiumba damai Buttu Samara, tutun metanda mali' lako Papa Imma. Katongkonan kamarintinanna Sonda tiumba lamai Bae, tutun metanda mali' lako Ambe' Sarina. Katongkonan kamarintinanna Nene' Egar tiumba jomai Makassar, tutun metanda mali' lako Nene' Onet. Katongkonan kamarintinanna Ambe' Depi tiumba damai Tammuan, tutun metanda mali' lako Ambe' Sarina. Katongkonan kamarintinanna Nene' Datu tiumba jomai Tapparan, tutun metanda mali' lako Ambe' Onet. Katongkonan kamarintinanna Papa Adi tiumba jomai Tapparan, tutun metanda mali' lako Ambe' Onet. Katongkonan kamarintinanna Agel Bernat tiumba jomai Tapparan, tutun metanda mali' lako Ambe' Onet. Katongkonan kamarintinanna Rante tiumba jomai Tapparan, tutun metanda mali' lako Ambe' Onet. Katongkonan kamarintinanna Alan Lebang tiumba jomai Tapparan, tutun metanda mali' lako Ambe' Onet. Katongkonan kamarintinanna Tato Doyo tiumba jomai Tapparan, tutun metanda mali' lako Ambe' Onet. Katongkonan kamarintinanna Jerry tiumba jomai Tapparan, tutun metanda mali' lako Ambe' Onet. Katongkonan kamarintinanna Moris tiumba jomai Tapparan, tutun metanda mali' lako Ambe' Onet. Katongkonan kamarintinanna Otto tiumba jomai Tapparan, tutun metanda mali' lako Ambe' Onet. Katongkonan kamarintinanna Papa Tiku tiumba jomai Samarinda, tutun metanda mali' lako Mama John. Katongkonan kamarintinanna Nene' Rahel tiumba damai Kole, tutun metanda mali' lako Papa Felin. Katongkonan kamarintinanna Papa Rahel tiumba jomai Sorong Papua, tutun metanda mali' lako Papa Felin. Katongkonan kamarintinanna almarhum Karerok tiumba lamai Bone, tutun metanda mali' lako Papa Noel. Katongkonan kamarintinanna almarhum Anak Paya tiumba lamai Bone, tutun metua. Katongkonan kamarintinanna Ambe' Niko tiumba lamai Bone, tutun metanda mali' lako Ambe' Nia. Katongkonan kamarintinanna Dorkas Pakiding, inde parampo tu rampo ma'rendenan tedong, tu rampo pulang rara makamban, tu'tun metua'. Katongkonan kamarintinanna Dorkas Pakiding, inde parampo, tu'tun metanda mali' lako Papa John. Katongkonan kamarintinanna Dorkas Pakiding, inde parampo, tu'tun metanda mali' lako Indo' Erna. Katongkonan kamarintinanna Dorkas Pakiding, inde parampo, tu'tun metanda mali' lako Aris. Aris Bala. Tu'tun metanda mali' lako Aris Bala. Katongkonan kamarintinanna Ibu Dorkas Pakiding, inde parampo, tu'tun metanda mali' lako Papa Imma. Katongkonan kamarintinanna Ibu Dorkas Pakiding, inde parampo, tu'tun metanda mali' lako Mama Jane. Jane. Iya, Mama Jane, tu'tun metanda mali' lako Mama Jane. Katongkonan kamarintinanna Dorkas Pakiding, inde parampo, tu'tun metanda mali' lako Mama Nela. Katongkonan kamarintinanna Dorkas Pakiding, inde parampo, tu'tun metanda mali' lako Ambe' Epi. Katongkonan kamarintinanna Ibu Dorkas Pakiding, inde parampo, tu'tun metanda mali' lako Ambe' Sarina. Katongkonan kamarintinanna Ibu Dorkas Pakiding, inde parampo, tu'tun metanda mali' lako Indo' Sarina. Katongkonan kamarintinanna Majelis Jemaat Betlehem Parampo, tu'tun metanda mali' lako Diaken Sakaria Palai, S.Pd. Katongkonan kamarintinanna Majelis Gereja Jemaat Betlehem Parampo, tu'tun metanda mali' lako Penatua Herlina. Katongkonan kamarintinanna Papa'na Tegar, tu'tun metanda mali' lako Papa Imna. Katongkonan kamarintinanna Papa'na Tegar, tu'tun metanda mali' lako Mama Sarina. Katongkonan kamarintinanna Nene'na Ronald, tiumba jong mai Pana', tu'tun metanda mali' lako Papa'na Ronald. Katongkonan kamarintinanna Mama Arman Bae, tu'tun metanda mali' lako Papa John. Katongkonan kamarintinanna Mama Arman Bae, tu'tun metanda mali' lako Nene' Onet. Katongkonan kamarintinanna Mama Arman Bae, tu'tun metanda mali' lako Nene' Pascal. Katongkonan kamarintinanna Nene' Herlin Manipi, tu'tun metanda mali' lako Ambe' Sarina. Katongkonan kamarintinanna keluarga anak Indo' Siappa, tiumba jong mai Banga, tu'tun metanda mali' lako Mama Imma sola Mama Irfan. Katongkonan kamarintinanna Nene' Pendi, tiumba lo' mai to Bulala, tu rampo pulang rara makamban, tu'tun metua'. Katongkonan kamarintinanna Solmet, tiumba jong mai Mamuju, tu'tun metanda mali' lako Indo' Sarina. Katongkonan kamarintinanna Gion Motor, tiumba lan mai Malimbong, tu'tun metanda mali' lako Sappe. Katongkonan kamarintinanna Ronald Mangesa, tiumba jong mai Batam, tu'tun metanda mali' lako Sappe. Katongkonan kamarintinanna Selpianto Pakiding. Kutolepi, katongkonan kamarintinanna Sepianto Pakiding, tiumba jong mai Timika, Papua, tu'tun metanda mali' lako Sappe. Katongkonan kamarintinanna Atto, tiumba dao mai Tanete Parampo, tu'tun metanda mali' lako Ambe' Sarina. Katongkonan kamarintinanna Papa Ardi, inde Bae, tu'tun metanda mali' lako Ibu Dorkas Pakiding. Katongkonan kamarintinanna Papa Ardi, inde Bae, tu'tun metanda mali' lako Nene' Onet. Katongkonan kamarintinanna Papa Ardi, inde Bae, tu'tun metanda mali' lako Indo' Sarina. Katongkonan kamarintinanna Papa Ardi, inde Bae, tu'tun metanda mali' lako Nene' Andra.